Jingkal bong noi. Tu jingkah hi houbung lamkai hon thakon ding tiuvin, lai khu leidip ding tiuvin, leidip ma kache hi. Kei chun bora lhasam da ham ta, bora kaga hol khoh tan. Nasa ta chu. Aphai, aphai, aphai ten ve. Hey, Mister Pa jong ahung in lim han kap kin. Nathi nung le, nathi nung le navet dinga kan kap me ti. Nathi nung le mu le chun, lunga na lunghal di bou chu me. Ei ha. Chilang gollhang khangthah khat na di bunga hi me. O henu. Aphai, aphai. Hoi, kadei. Iti. Ihom va lou hela. Jop sum kihom le itam diu hi a. Chilai pat na hita hi bu va kal doh a. Langa pat na bol heloi. Langa pat na chia, langa bol heloi. Phe, phe. Pressman pa jong hung tan. Pon tho, pon tho. Pressman pa jong hung tan. Ka inlhang nu jong hung me, nungah man tan ama hi. Pin 90 lang kicheng a, nungah khat cha hung va doh lou. Ama hung lhai doh. Nasa e, nasa e. Chapa ka he. Nasa, nasa. Gollhah thupi tah na bol ding ahi. Sabdi chou jao dei ta. Henge. Kilhah ni le ge sao sa na gi ding. Khopi te kiseng a gollhang jong. Gomang le Paumin. Bou. Nungah nao Khothem ka inlhang nu bou hung e. Aphai, aphai. Gomang le Paumin ahile, an kipui lut ho chulai a gih dia. Pha ta. Pha mai mai hi. Pon tho thei lheh uve. Nom e, nom e, tohkhom nom e. Natohkhom jong hi, hoipo a kimo bol bol kha lou a. Thua thupi. Aman a man tam hi. Chua hung lou ho hi vangse. Hoilai kidip ham. Kidip na chu va leu ti. Kidip na chu lai hi. Lai phe hi dip dip ti. Neo chat tabanga kibol nga hi lit na li hi. Khat na hung kidip jou lou. Kate thupi mong mong e. Sa mong mong e nangni hung. Gari tol na no gari ai ho du he. Pon tho vin, pon tho vin. Chadon phat, chadon phat. Achang lou la, hon kijel lou le. Thei lou di tan. Chadon phat, chadon phat. Sa jong pui in, puri jong pui in. Kihai nun atui tui ta, mai tui ta ti le. Sa jong pui in, puri jong pui in. Langa ho jong mi ni tam jep uvin. Kigel kah hi. Chulai a tu pau hi. Leidop ni dia sim hi. Anga panna tho a thupi hi, jo sanga chu Khenchi ni man hi a, lei ni lo hi a. Lalmang kang dan ta hi. Kichol pet hi, kichol pet hi. As, to lo lo hi la na kisugan thim hi. Thanom tah in pung 8:30 chan tong utin, i toh kham kham u chu pung 8:30 hin le, na office kai de han lang na tong di jong le, ka a pon pe le ding in na. Pung 8:30 chan thanom tah in na tong ute. Na han nei. Toh khom a nom in ne khom tu ye ki suna. Toh khom a nom a nom he. Toh pon kham ta lu di. Gal sanin. Dam le chun. Sahlang vangam a pension thu siong kap mo tei. Ya. Kap mo. Nasa mong mong. Pon tho ni, pon tho ni. Nasa mong mong. As, nangni vang chu tam mong mong e. Tuma thika na kila hon bang jeng e. Thom na lai chu la. Tu jingkah dinga last trip ahi te, mani hi. Video hi chomcha khat hiti hin. Ahivanga tu jingkah natohna hi pung 6:30 a pat a pung 8:30 chan kitong ahi. Ti chu kan phondoh ahi. Monday hi jingkah lang jong la hung kitong kit ding ahin. Houbung mi ho natonga hung jao cheh dingin tin na kinei uve. Tohkhom jong hi khopi, houbung mipi tohkhom jong hi phat jousea kimo bol bol thei lou ahi. Hijeh chun natohkhom na hung jao teitei ding ahi. Hung nangma hung kigel khoh cheh uvo. Tun ka family a mi ni hung kon chu Pa Boilin te nupa ahin, Gomang le anu ahin, adang hi, adang hi, adang hi. Family a mi ni kon mani bou hile kilom e, adang hi ka het te hi. Ai phat chaina. An sin diu ahitai. Pathen thangvahna khat ka ting. Kipa me na phone ho jouse chun kipa thu hung kisei in. Thanom tah in la khom u le. Ya sang pe chal vin na. I kipat uva va keh khat toh i ga sun uva chu nuijat um thim a. Hivangin bol bol u le. Jou ding chilat vin. Guest house, office, ngaichatnau hom jong, ka Pathen o, ka kiloikhomnau Khullen Baptist Church tuni chan nei mapui uva. Ka Pathen, gamsung khantou machal dungjuiya, keihon jong office, ahilou guest house ho, abena le, thanop bena ka nei theina ding jong phatthei neiboh ding ka taona. Ijakai chunga na phatna jal a na min kan thangvah uva. Tua kong kilhadoh teng jong le khat cheh a nangman nei panpi uva, na phatthei natoh nei lhondoh uva. Ka Pathen, nangma vang bohna nei chan diu kan ngai. Hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min in. Amen. Amen. Kipa me, kipa me. Monday jingkah lang la kimuto kit taute.